Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon na tafra nanga representi fu wrokoman bontu, representi fu bisnis orga nanga difrenti ministri. A konmakandra disi abi na marki fu go sidon taki moro bun nanga makandra meki a taki waka. Difrenti sani kon na tafra fu sorgu taki a sani di wi e kari tripartiet overleg, representi fu den dri orga di un kari a fesi kon na wan, waka moro bun. A orga di kari a libi di e tyari a nen Conversie Unit e miti nanga bun furu tesi na ini a wroko san a e du fu meki yu tron eigenari fu yu eigi dyari, grondconversie, sobun. A tiriman fu a wroko anu disi fu presidenti si wan lo problema. Un mus luku a bigi fu den dyari te wi e luku grondconversie. Sowan fasi un kan sorgu, a tiriman fu a wroko anu disi e taki, taki a sani kon tyi moro makriki fu du a wroko. A ambasadoro fu Cuba, Fakri Rodriguez Pinelo, na a nyun ambasadoro fu Cuba dya na ini Sranan. 9 fu yanuari di psa de, dan ambasadoro Pinelo langa papira gi presidenti Chandrikapersad Santokhi tapu san a skrifi taki mi kondre Cuba taki mi na representi fu Cuba dya na ini Sranan. Ambasadoro Pinelo e luku fasi fu tranga a stinga di Sranan nanga Cuba abi kba na wan pisi historia. Owktu a e luku a stinga di e waka nownow de pe Cuba owktu kan abi anu na ini te wi e taki abra CARICOM. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.